waheng bamala kanan torbung bangla dagi ni ado khoi mafam marang khang dana khoi lili kem da lae anji da kuki gi lanji da khoi moi gi kaino ne na kari lili chatpane na chatlaga mafam marang khang dana moi gyan men ta dana khoi je pung ahum dagi mafam marang khang dana khoi je adum lairame thugai dana dagi forest gate mai tharim ne adu tawrim ne choije lila yeng boy nungai boy kari boy hana yar gas ka kaptana numi mari mangani gi matungda khoise nungai na lairame adu matungda sandha ya changa ko dagi torbung da mai tha ba hore mafam rang khang dana khoi chele isangakta isage adhar gar kari kari ju ama yaude kai gumim ta sim puraga khoi yungi kanana bane chupnagi pi ilibajiga hanek seliba chegai bajiga chelaga khuga wangba lalaga lai numitu da mi hun thawon yaudre isaje mafam rang khangdre adagi yanman tadan laitum tongai manaktu da dagi khuga gi kano manaktu da loina mafam rang khangdre ising ru idep jaugai puthadana yanman tadan isajing da chingaga mafam rang khangdre lai adagi mathakta Haji amu khara nugai ngahaktan pothani chak charam daida amu wani adagi tumam daida amu miun chongni huji bokda ichaje laibam chabam khangde adagi nga pothadana amu lairamni adai mafam rang khangdana amagi paw amu heta lani swai amu kangni isaga laina ga leire adagi ni mi hunje mafam rang khangde adai mathakta mu huji mu hayeng numita mu school je mu hokto kanena mu hare ado khoi karai da lei doino government na sida saraga kholaga leibine na hare adu chaba khotpa ju ngamde hoi hujik tawam jabam khangde hujik nomai nomita khoi kari su dong no icha pakhang loi phajale gyalam ta de leibam jabam ju khangde tawam khangde khoi wa ju ngangbam khangde an ga wade lawai chai chai kang dana dum leira si government na smaina sum tawraga khoi kayam khoi na len go ai no smaina sum len dana hat keraga loi hatok biro akoi samai som lai do charok bode yam pen de yam nungai te akoi isa de ma manang khang de ba ai laisam thablai laifam ngathan sasam bo ngathan dagi lakpa an to lakpani numit adu dai khoina cha tasengna khoi ha pau ju khangde songai matam ju bau ta khoi adum lai ringai matam bi ta karim ta khangde khangdaba dagi di pung mari makai ta salakpa matam di ta khoi du dagi bidep oiba nga ma lakpada aina tikenje irang je karam maina tawi ha kan man hai noi ngasi di nungdang noi gi mafam khangna laitho o khoi gi upai leitre moirang police na maitai gi michang change aduka chocham gi police na hau gi michang change khoi upai leitre ha be du dei kari no ka mai tau chi ge na khana ringai kan du da asom da di khoi je salachi karai da no khoi na cha tauri je na chafam ju leite karai da no hai pungkoi koicha laga laiba mafam da kuki na di som da di karamai ai khoi maitai society da mo hangjai karamai na khoi ji lanj kara kaino khoi karamai tauge da moina karim ta nuksa thibiru no noina ina karim ta irang sagat pi genu kaiso tawroi ha badu da di ingtha da na laitho ba matam du da di pungwa makhai tarak pa matam du da di kapaga lao awaga tawraga halo kangchi yare ka chendhana re karai da no haina illiba phiji ga icha jingjiga tawraga ai khoi chelai bi khoi kana na no ha bada thangneri ba mina khoi bu kanbira eba kanbira ka khoi no ngalaga jawrak pani ado mafam sida jawra aga khoi kari no hawa khanje khalpa matam dati hujik amu lili kemne sida changap ka matam dati kari hare amu angang isugun tambage amatobage hare karai de no khoi na hujik lei dori baje leifam ju leite khoi kana gidam no khoi na tangjaraga lei dori baje asi manung sida sarkana athupa matam da tawbiyo khoi ge ipo ichai loina tumdana cha aure asida khoi ni kari no adra ka te kari dage khoi karim ta lahautre loina pura changa sapegere loina cha aure ai khoi kari haido na habang pangde asina ai wa makha ta ninga leite hena wa khanje sokchela awa bo oisala yung kai de no Sampur lagi.
Sambo nga thal layo. ngathal lagi hayang je mayam ni school kana dore bako ado nang school kaning dra mayam sina school ka ga nang di ka ka dori nang kitang hairo adu kani Psychot dagene hayeng dagi government na school karni hari se akoi budi akoi di kaba phangoidra kaningi akoi ju haidi kaningi haidi akoi di phangaroi na khalle yam adagi numini exam thare numini khatangare loidu adu loidu bilai adudegi karai da tamdino hoji khangdre sida tamba yar di tamhanbiu kaningi ai school yam kaningi haidi adagi kaba phangdraga lakpanina haidi chahi ama mangbusu ngai sida tamba yaradi kahan biyo government na tamba yaradi dum kaja ge sida chuchan pu jo bank khuga tampa ai ai RK da ong bane ai gi ming dane sorry chucham khuga tapa kogi lenga ki school se mai tamba horani hai masita no na kari phau icha jingje karai deno skun mangbo ya bu mangi tha ani chumna mangi icha jingje karai deno hojikan tamhandri ba nakoi ni irang horbiram ga wa bana khoi wa hoba kari no noina tumin lai raga noina hamnai bamne na tumin lai raga kari no khoi wa han bi mi ba akhoi ya wa su nang ta su ying bi rao aso wa hamnai bam bai raga lai ba li kem da sat na ying bi ga hai raga noina chaba ga tumba tau lai raga akhoi na saga ni thakani khang de ngai lai raga awa ba tang khang bi de fa da wa noi su khoi na wa ri su mai noina wa bra khoi bu bukhakani hai do kai do bukhat pi do wa hayeng icha jing school kahan gani hai do kai do khoina kahan gi do nui kahan ga do ba karam school do kahan gi do ba khoina chakhar ga kai do lai ga do ba haukiba megi ahum dagi manipur da thoklebe irang asina maram warga manipur gi mafam khudimakta miyam asi tangdu laita da ba punsi haibado oiringe cherak asida amuk khara ingtharabara khaluraga ngaranga handagi hauna amuk mafam tongan bada nongmai kamna ba khut thona bagi thabak ase amuk chatharakli masigi cherak sida manipur lenga ki education esna hayeng dagi di school sing asi mahai tambiba hauragani school kahanba hauragani haiba lauthokraba wafam asi tanabadagi relic camp da leiriba school da leiriba mioi sing asina angang singna school karak lagadi makhoi na karai da leigani aduga makhoi gi macha singna karai da school kahan gani makhoi gi damakta di achaw wahang am oiragli marak sida manipur laingana leiriba mioi sing asigi leifam chafam tangdu leitafam mafam amatang simbi matungda mahi tambagi khongthang asi lokhalagadi hena phagani haina miyoi kayana apam phongdrokli